Gadewch i ni drafod ar y pwnc comments rights in Islam. Yn ôl geiriadur Rhyd mae Hawliau Menywod yn hawliau cyfreithiol, economaidd a chymdeithasol sy'n hafalu Hawliau Dynion. Cyn i ni edrych i mewn i hawliau merched yn Islam mae angen i ni roi'r datganiadau categorymod o'r neilltu ynglŷn â sut y dylai'r bywyd arwain bywyd gan y menywod. Rhaid i chi wirio'ch deallusrwydd cyn credu yn yr hyn y mae eraill yn ei ddweud. Oherwydd lawer gwaith gallai'n meddwl fynd ar gyfeiliorn. Gan fod yna amser pan oedd ysgolheigion gwych yr amser hwnnw o'r farn bod golau'r lleiad yn olau ei hun. Ond nawr rydyn ni'n gwybod mae golau'r lleiad yw'r golau adlewyrchu'r o'r haul. Yn yr un modd, os rhowch eich casgliad trwy sut mae'r cyfryngau yn portreadu Hawl Menywod yn Islam yn bennaf. Mae yn y bosibilrwydd y byddwch chi'n teimlo bod Hawl Menywod yn Islam yn ddarostyngiedig. Heddiw mae 20 i 25% o boblogaeth y byd yn Fwslimiaid. Mae rhai cymdeithasau Mwslemaidd yn agos at ddysgeidiaeth Islam. Tra bod rhai cymdeithasau Mwslemaidd ymhell i ffwrdd o ddysgeidiaeth Islam. Felly os yw rhywun eisiau barnu Hawliau'r Menywod yn Islam, ni ddylent ei farnu trwy edrych ar yr hyn y mae Mwslemiaid yn ei wneud neu'r hyn y mae'r gymdeithas Fwslemaidd yn ei wneud. Dylent ei farnu ar sail ffynonellau dilys Islam. Ffynonellau dilys Islam yw'r Cyfrwniad Hadith dilys. Y Quran yw'r datgyddiad olaf a therfynol o Dduw. Dysgeidiaeth negesydd olaf Islam, y proffwyd Muhammad, yw'r hadith dilys. Nawr, byddwn yn edrych i mewn i Hawl Menywod yn Islam yn seiliedig ar y ffynonellau dilys a grybwyllwyd uchod. Yn fras, rwyf wedi rhannu pwnc Hawliau Menywod yn Islam yn 6 chategori. 1. Hawliau Ysbrydol Menywod yn Islam. 2. Hawliau Economaidd Menywod yn Islam. 3. Hawliau Cymdeithasol Menywod yn Islam. 4. Hawliau Addysgol Menywod yn Islam. 5. Hawliau Cyfreithiol Menywod yn Islam, A. 6. Hawliau Gwleidyddol Menywod yn Islam. Mae sawl pennill yn y Quran ac yn yr hadiths dilys i esbonio'r categorïau hyn yn fanwl. Ond mwyn ei gwneud hi'n hawdd ei ddeall byddaf yn ceisio egluro pob categori gydag un neu fwy o benillion yn unig. Yn gyntaf byddwn yn edrych i mewn i hawliau ysbrydol y menywod yn Islam. Mae paradwys i fod i ddynion yn unig yn gamsyniad cyffredin ymhlith y rhai nad ydyn nhw'n Fwslemiaid am Islam. Gellir egluro'r camsyniad hwn yn hawdd gan adnodau'r Quran. Dywed Surah An-Nisa pennod rhif 4 pennill rhif 124. Os oes gan ddyn neu fenyw ffydd ac yn gwneud gweithredoedd da, byddant yn sicr o fynd i mewn i'r nefoedd ac ni wneir unrhyw anghyfiawnder â hwy. Drwy ddarllen yr adnod uchod rydyn ni'n dod i wybod bod dyletswyddau ysbrydol dynion a menywod yn Islam yr un peth. Felly fel menyw mae ganddi ei hawl i fynd i mewn i baradws drwy gredu yn Allah a gwneud gweithredoedd da. Nawr, gadewch i ni edrych i mewn i hawliau economaidd y menywod yn Islam. Yn Islam mae menyw yn ddiogel yn ariannol. Cyn ei phriodas, cyfrifoldeb y tadau brawd i'w gofalu amdani.
ar ôl ei phriodas, cyfrifoldeb ei gŵr a'i mab byw gofalu amdani. Ymhenod rhif 4 Sira Hanisa, pennill rhif 34 mae'n cael ei grybwyll. Dynion yw gofalwyr menywod a'i cyfrifoldeb yw cefnogi'n ariannol. Ymhellach, Sira Hanisa pennod rhif 4 pennill rhif 4. Meddai, rhowch waddol i'r anrheg i'r menywod rydych chi'n mynd i'w priodi. Yn ystod priodas bydd y briodferch yn derbyn rhodder ffurf arian neu feddiant gan y priodfab. Enw'r anrheg hon a roddir gan y priodfab yw mar. Ar ben hynny yn Islam caniateir i fenyw etifeddu. Cyfeirir at ei fanylion ymhenod Sira Hanisa rhif 4 pennill rhif 11 a 12. Ac, nid oes angen i fenywod wario ei cyfran o gyfoeth etifeddol na'r arian y maent yn ei ennill ar y teulu. Oherwydd mae cyfrifoldeb y dynion yw gofalu amdanynt yn ariannol. Felly, yn Islam mae'r menywod yn ddiogel yn ariannol. Mae yna hefyd rai rheolau y dylai menywod ei dilyn os yw'r hi eisiau ennill arian trwy weithio. Ond mae hwnnw'n bwnc gwahanol. Felly fel menyw mae'n iawn iddi gael cymorth ariannol gan y dyn. Nawr, gadewch i ni edrych i mewn i hawliau cymdeithasol y menywod yn Islam. Rwyf wedi rhannu hawliau cymdeithasol menywod yn Islam ymhellach yn 4 is-gategori. 1. Hawliau'r ferch yn Islam. 2. Hawliau'r Wraig yn Islam. 3. Hawliau'r Fam yn Islam, a. 4. Hawliau'r Chwaer yn Islam. Yn gyntaf byddwn yn edrych i mewn i hawliau'r ferch yn Islam. Dywed pennod rhif 16 Sira Hanisa, pennill rhif 58 a 59. Y rhai sy'n meddwl bod genedigaeth plentyn benywaidd yn warthus, neu rhai sy'n meddwl ei lladd, mae ei barn yn ddrwg. Mae hadith dilys yn Hadan rhif 3670 sy'n anibyn Majah. Yno dywedodd y proffwyd Muhammad, bydd unrhyw ddyn sy'n magu 2 ferch a chariad ac anwyldeb yn mynd i mewn i baradwys. Felly fel y ferch ei hawl, i gael ei magu gyda gofal y canwyldeb da gan ei rhieni. Nawr, byddwn yn edrych i mewn i hawliau'r Wraig yn Islam. Dywed Sira Hanisa pennod rhif 4 pennill rhif 21. Mae priodas yn gontract cysegredig rhwng y gŵr a'r wraig. Ac yn ôl Sira Hanisa pennod rhif 4 pennill rhif 19. Mae caniatâd y briodferch yn orfodol ar gyfer y briodas. Ar ben hynny, dywed Sira Hanisa pennod rhif 4 pennill rhif 19. Trin eich gwraig gachar y digrwydd hyd yn oed os nad ydych chi'n ei hoffi. Felly fel gwraig mae ganddi ei hawl i gael ei thrin fel bartner bywyd cyfartal gan ei gŵr. Nawr, gadewch i ni edrych i mewn i hawliau'r fam yn Islam. Dywed Sira Hanisa pennod rhif 17 pennill rhif 23. Peidiwch â dweud i ffwrdd eich rhieni hyd yn oed. Ymhellach, yn Sira Hanisa pennod rhif 6 pennill rhif 151. Byddwch yn garedig a'ch rhieni. Mae hadith dilys yn hadith rhif 3106 llyfr jihad.
Yno mae'r proffwyd Mohammed wedi dweud, mae baradwys yn gorwedd o dan draed eich mam. Felly fel y fam ei hawl, i gael ei thrin a mwy o gariad a thosturi gan ei phlant. Nawr, gadewch i ni edrych i mewn i hawliau chwaer 1 Islam. Dywed Sirahau ba pennod rhif 9 pennill rhif 71. Mae'r dynion a'r menywod sy'n credu yn gefnogwyr i'w gilydd. Fe ddylen nhw annog ei gilydd i wneud gweithredoedd da, talu zakat, ymprydio ac i fyddhau i ala ein negesydd. A dylen nhw hefyd annog ei gilydd i wahardd drygioni. Mae hynny'n golygu hyd yn oed os nad yw'r dynion a'r menywod sy'n credu yn perthyn i'w gilydd dylent gefnogi ei gilydd yn gymdeithasol fel brawd a chwaer. Felly fel chwaer mae'n iawn iddi gael cefnogaeth gymdeithasol gan ei brawd. Nawr, gadewch i ni drafod hawliau addysgol menywod yn Islam. Y canllaw cyntaf a ddatgelwyd gan Ala i ddynoliaeth gyfan yn y Quran nid oedd yn ymwneud â Salahan ac Eli Synna Cympryd. Ond roedd yn ymwneud ag ywra. Ystyr ywra yw darllen, cyhoeddi, ailadrodd. Dywed y Quran hyn ym mhennod rhif 96 Sirah ewra, pennill rhif 1. Felly'r arweiniad cyntaf aroddwyd gan Ala yn y Quran roedd collnod i'w ddarllen. Roedd i fod i ddynion a menywod. Ymhellach, dywed Hadith dilys gan Ibn Majah Hadith rhif 224. Mae'n orfodol i bob dyn neu fenyw Fwslemaidd gaffael addysg. Ac os ydym yn darllen Sahih Bukhari yw ni wybod bod y proffwyd Mohammed wedi neilltuo amser arbennig i addysgu'r menywod yn unig. Anfonodd hefyd sahabas i addysgu'r menywod yn arbennig. Oherwydd hyn, hyd yn oed yn ystod dyddiau anwybodaeth mae sawl, enghraifft o ferched gwych a oedd yn ysgolheigion. Yr enghraifft orau yw Aisha bint Abi Bakr, mae hi wedi dysgu mwy nag 88 o ysgolheigion gwahanol ac mae mwy na 2210 hadith yn cael ein yratif ar ei hawdurdod. Enghraifft arall yw Salma, a ystyriwyd fel y fenyw fwyaf deallusol a'r fenyw ddysgedig. Enghraifft arall yw Fatima bint Qais, a ystyriwyd yn fenyw wybodus iawn. Enghraifft arall yw Safia, a ystyriwyd fel y fenyw fwyaf deallusol. Enghraifft arall yw Mesiliaim, a ystyriwyd yn awdurdod ac fel menyw ddeallus. Enghraifft arall yw Si Edan Afisa, a ddysgodd lawer o ysgolheigion gan gynnwys Imam Shafi. Enghraifft arall yw Aisha bint Saad ibn Abi Waqqas, a ddysgodd lawer o ysgolheigion gan gynnwys Imam Malik. Bryd hynny, ond aml yr oedd pobl yn cael eu haddysgu. Ond eto yn Islam gwelsom sawl, enghraifft o fenywod a oedd yn ysgolheigion gwych. Felly fel merch mae ganddi ei hawl i gael addysg gan ei rhieni, ei brodyr neu ei gwarcheidwad. Nawr, gadewch i ni drafod hawliau cyfreithiol y merched yn Islam. Yn Islam, yn gyfreithiol mae dynion y merched yn gyfartal. Yn ôl y law equality a elwir yn cysas, a grybyllir Sirah ac ara hynod rhif 2 mae pennill rhif 178 a 179 yn dweud. Mae'r gosb yr un peth i'r ddau ohonyn nhw am yr un trosedd.
Enghraifft, os yw dyn yn lladd menyw, mae'r dyn hwnnw'n cael ei ddedfrydu i farwolaeth, ac os yw menyw yn lladd dyn, mae'r fenyw honno'n cael ei ddedfrydu i farwolaeth. Ymhellach, Cyfreithiol Pennod Rhif 5 Pennill Rhif 38 Diwrnod. Os profir lleidyr yn euog, pen yw'n ddyn neu'n fenyw, dylid torri ei llaw i ffwrdd. Ymhellach, dywed Cyfreithiol Pennod Rhif 24 Pennill Rhif 2, os profir bod forni cator yn euog, pen yw'n ddyn neu'n fenyw dylant dderbyn 100 chwip fel cosb. Ymhellach, mae Pennod Rhif 2 Cyfreithiol ar hennill Rhif 282 yn nodi. Mae gan fenywod yr hawl i fod yn dyst. Ymhellach, dywed Cyfreithiol Pennod Rhif 24 Pennill Rhif 4. Os bydd rhywun yn gosod honiad yn erbyn diweurdeb a gwyleidd-dra menyw ac nad yw'n dod â 4 tyst rhowch 80 chwip iddynt fel cosb. Dyma sut mae Islam yn amddiffyn urddas menyw yn gyfreithlon. Felly fel merch mae ganddi ei hawl i fod yn urddasol a'i thrin yn gyfartal gan y gyfraith. Nawr, gadewch i ni drafod hawliau gwleidyddol y menywod yn Islam. I egluro awdurdod gwleidyddol menywod yn Islam, byddaf yn adrodd digwyddiad a ddigwyddodd yn ystod cyfundrefn i mara oedd yn ail califfatau Islam. Mae ei grybwyll yn Muṣannaf Abd-al-Razzaq 1420. Yn ystod trafodaeth ynglŷn â'r march yn y masjid, gofynnodd Hawliau'r Menywod beidio am ynni bod march yn uchel iawn gan y dynion am briodas. Bryd hynny roedd gwraig o'r olaf y masjid yn gwrthwynebu hyn. A chyfeiriodd Cyfreithiol Pennod Rhif 4 Pennill Rhif 20. A gofynnodd, pan nad yw Allah wedi gosod terfyn uchaf ar march, pam y byddai mar yn gofyn iddynt osod terfyn uchaf? Wrth glywed hyn, cytunodd i mar ail califfatau Islam, yr hyn a ddywedodd oedd yn anghywir a thynodd ei ddatganiad yn ôl ar unwaith. O'r enghraifft uchod, gallwn weld hynny. Roedd menyw gyffredin o'r olaf y masjid yn gwrthwynebu torri'r cyfansoddiad a chydnabywyd ar unwaith. Felly fel merch mae'n iawn iddi cyflwyno ei barn i'r pren mesur. Hyd yn hyn, rydym wedi gweld yr holl ategorïau ynghylch hawliau menywod yn Islam o'r ffynonellau dilys. Roedd y drafodaeth uchod yn esboniad byr ynghylch hawliau menywod yn Islam. Nawr byddech chi wedi sylweddoli bod gan ferched lawer o freintiau yn Islam. Gan fod dynion a menywod yn wahanol yn ffisiolegol, yn seicolegol, yn fiolegol ac yn gorfforol. Yn seiliedig ar y gwahaniaethau hyn, mae Allah wedi gosod dyletswyddau ar eu cyfer. Mae rhai dyletswyddau'n union yr un fath, nid yw rhai dyletswyddau'n union yr un fath. Mewn rhai dyletswyddau mae gan ddynion fwy o fantais, ac mewn eraill mae gan fenywod fwy o fantais. Felly mae Allah yn rhoi'r un dyletswyddau a gwahanol dyletswyddau i ddynion a menywod yn dibynnu ar eu tebygrwydd a'u gwahaniaethau. Mwyn iddynt fyw gyda'i gilydd mewn cytgord a heddwch. Dyna'r rheswm os ydych chi'n dadansoddi hawliau menywod yn Islam yn seiliedig ar Quran a Hadith dilys.
Byddwch yn cytuno'n rhesymegol mae'r menywod yn Islam y maent yn cael ei gwarchod ac nad ydynt yn cael ei hisrannu. Bydded heddwch a thrigaredd ala ar yr holl bersonau y soniaeth amdanynt uchod. Mae'r clod i gyd i ala sy'n arglwydd pob byd